Warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa lagi teman-teman di channel Pejuang Rupiah Mencari Berkah. Di kesempatan kali ini saya mau berbagi tutorial cara membuat bikin bakso mercon yang unik ya teman-teman, pakai cetakan. Bagaimana caranya dan gimana tutorialnya teman-teman, kita simak videonya sampai selesai. Semoga video ini bermanfaat dan jangan lupa subscribe, like, dan komen teman-teman. Oke teman-teman, kita simak videonya sampai selesai. Let's go.